Floor Leader. Mr. President, kid tia el lmuut el resume er a session er kid, me di kuuchais el kmo se ng sel mle uchelel tia el session er a domuchel er a roll call el mei er a chelechang. E ng mla er ngii a kora technical problem er aika el audio me a video er kid. Me a uriul el taem e sel bo el play er tia el session er kid er a TV, e ng locha mo diak el show er sel first el part er sei kid er a omekall er a session el mo er a order me a roll call, e ng di ng ngar er ngii a audio er ngii me ng reflected er a record el mo part er a journal er tia el blai. Me el uaisei, Mr. President, e bo lsebeched el melemolem er a agenda er kid. A uchei er a debo er a agenda, Mr. President, e di kuk tia el techall, e since ng kora first day tia el sixth el regular session er kid, te ngar er ngii a okiak er kid el ngar er a gallery er chelecha el tutau. Me de di denguu tia el techall e di de recognize er tir a uchei er a de continue er a agenda er kid. Ng kot e, Mr. President, e kede welcome er a ambassador er kid el mo er a UN, a Lana Sid, el ngii a teloi er kid er chelecha el ngar tia el gallery er chelecha el tutau, el dirrek el kuk di me observe er tia el sel first day session er kid. E dirrek el tia el renguk e, Mr. President, el ouchais el kmo se ng ngar er ngii a dirrek el okiak er kid el seniors er a Ibobang Belau Modekngei High School. El tir a obengked er chelecha el tutau, tirka a di mle tutau er a omuchel a session e te mei, mlo ngar er ngii a techellir el tour a tia el obis er kid er a Senate, me aike el kakerous el mauari er kid. E dirrek el mlo er ngii a techellir el mei er a obis er a floor leader, me ak kuk di mle brief er tir aike el kuk role er a Senate, me a teletelel tia el kuk regular session el domuchel er ngii er chelecha el sils. Me kede dirrek el kmal mei a rengud el welcome er tir, e oureng er a ungil sils el mo er tir. Aike kid e, Mr. President, e bo lsebeched el omuchel er a Floor Leader. Senator Rice. Oh, come. Er a sensei er a seniors er a Ibobang el Mister Ngii el ngar tia el bab. Ng lak el uir e ng 51 years el sensei. Ng mla retire er a government, Ministry of Education. E lak olengeseu er a Ibobang. In 51 years el sensei, Mister President, that's quite a deal. It's a big deal. Hopefully, ambassador er kid a mo 51 years el ambassador er kid el mo er a UN. Okay, mesulang. Mesulang e Senator Isechal, e bo kung obengkemiu a re senators el rokui e de welcome er a rengiil el obengterir a rengalek er a skuul er a Ibobang, me aki kmal welcome er kemiu el mei, e bo blechoel el mei. Dirrek el bo dedak e de welcome er a ambassador er kid el mo er a UN el ngii a obengked el ngar tia er chelecha el tutau. Mereng a suliu el rokui el mlo sebechir el mei el dingel. Floor Leader. Ai, me mesaul e President, e bo lsebeched el omuchel er tia el agenda er kid er chelecha el tutau. Me a debo er a sel item 4 e ng diak a ngar er ngii, debo er a item 5, me di de note a ikel communication el mla er a obis er a President el mei, ngar er ngii sel Prescom 11-157. Tiang sel signing statement er sel mlo RPPL 11-19, el ngii a Palau Private Banking and Trust Bill. Dirrek el ngar er ngii sel Prescom 11-158, tiang a kuk kirel a authorization el mo support government el mo support er a agreement el kirel a power purchase agreement er a delongelel a PPUC me a Solar Pacific Energy Corporation. Dirrek el ngar er ngii sel Prescom 11-159, el ngii a authorization and approval er a loan agreement between Republic of Palau me a Mega International Commercial Bank Limited. Aike kid a ikel kuk kldei el communication el mla er a obis er a President, e de continue el mo er a, diak a ngar er a 6 me a 7, a debo er a 8, me ak move me de adopt er a Standing Committee Report 11-106, tiang a kirel a Senate Resolution 11-74. Sei kid a motion el mla medung e second, me bo kunguu tir a chairman er a Foreign Affairs el Senator Ngirchebangel Whipps, bo lebeskid a committee report el kirel a Miss Ilana Seid, el mo ambassador er kid el mo er a beluu er a Israel. Senator Ngirchebangel. Mesaul er a techall e Mister President, e ungil tutau el mo er kau me a rebek el senators, e tokubets el ungil tutau el mo er a reokiak er kid el ngar er a gallery. E Mister President, a committee er kau er a Foreign Affairs and State Matters a odersii tia el Standing Committee Report 11-106. Tiang a mesaod el kirel a Senate Resolution 11-74. Tia el resolution a kirel a confirmation appointment er a Miss Ilana Seid el mo non-resident ambassador of the Republic of Palau to the State of Israel. E soak el mengeteklii, Mister President, el uase se er a lenguu tia el ureor a committee er kau er a March 29, e mle choose el diak el conduct er a public hearing el obengkel a nominee, le ng tia kid a uchul. Ngka el Ambassador Seid er chelecha el taem a omtechei er kid el mo er a UN, e a committee a kmal kidmekl a urerel el tirterii ngka el ambassador er kid el mo er a UN er se er a lekuk mekedmokl a confirmation hearing er ngii el kirel se kid el ureor. Tia el resolution me a omelutk a ua el cross accreditation. A cross accreditation a belkul a se ngka already ng telechull er a dui el ambassador, e ng ua di de bo de add er a lmuut el one er a ngerchelel e dirrek el osisiu el ambassador. Me ng soak el kora di mle soak el meketeklii sei e continue er tia el report. Me ng soak el kora di mo highlight a ikel bebil er a tekoi el kora omesodel ngka el nominee. E kid a kmal ungil medengei el uase ngka el Ilana Seid a melekeroul er a beluu er a Belau, mla er a Koror Elementary School, e tilobed el mo er a skuul er a Hawaii Preparatory Academy er a 2003. A uriul sei e mla er ngii a techellel el tmuu er a Stanford University, e tilobed with a Bachelor of Arts degree in Economics in 2007. Er a summer er a 2005 e mla er ngii a internship er ngii el oureor el obengkel a former Ambassador Stuart Beck, el ngar er sel permanent mission er kid el ngar er a UN. E se er a lengar er sei e ng ulureor el kirel a tekoi er a climate change me a daob me a sustainable development. E a kuk 2006, e a ngka el nominee, Ambassador Seid, a ulureor el obengkel a real estate company, el mle real estate investment banker, as a summer analyst for Lehman Brothers er a office er tir er a Tokyo er a Siabal. From 2007 el mo er a 2008, e ng mle full-time analyst er tia kid el osisiu el kombalii. E a 2008 el mo 2010, e ng mlo strategic analyst in investment banking, el ureor el obengkel a kombalii Nomura Singapore and as well as Lehman Brothers Singapore. E a 2011 e ng ulureor el India Analytics, in the India Analytics Group, el group team staffer e manager for tia kid el osisiu el kombalii Nomura Services India Private Limited. A 2010 el mo 2012, a Ambassador Seid a mle investment banking associate er a Nomura Securities based in New York, a 2012 to 14. E a Miss Ilana, Ambassador Seid was a software engineer for and technical project manager for Assembled Brands, theline.com. El all time, Ambassador Seid a dirrek el founder and CEO er a internet-based company called sundaymorning.com. El all sils a Ambassador Seid a mla nguu sel ngerachel el permanent resident ambassador er a beluu er a Belau el mo er a UN. E tia el nomination a ua el di losaod er ngii tia el resolution a ua el di el kilungii sel sengkerensel a urerel. Of course, UN permanent ambassador a ua el dirrek el sebechel interact with the state of Israel, ng di sel bo el non-resident ambassador e kmal mlo ua el kora sisichii sel deruchellel el mengedecheduch er a beluu er a Israel el omtechei er a beluu er a Belau. Me a obengkel tia el Standing Committee report, Mister President, attached sel appointment letter er a President Whipps, me a dirrek el updated resume er a Ambassador Sid. Me a committee er kau a odars aika el rokui e mui el oumerang el uasei sel kuk background er a Ambassador Sid, me a skulel, me aike el kuk duch er ngii el bla lengar er a teletelel a ureor, a committee er kau a kmal mui el oumerang el uasei Ambassador Sid a kmal qualified to be cross-accredited to be a non-resident ambassador to the State of Israel. Me a committee er kau a kmal di odersii tia el report, el recommend er a ngiul tia el report me sel Senate Resolution Number 11-74 by the whole Senate. Kom kmal mesaul er a techall, Mister President. Sulang e Senator Ngirchelebangel er a report, ng ngar er ngii a soal el make a comment. Senator Isechal. Mister President, ak member er a committee, me ak ulesan er a committee report, e ng di soak el mo dulii tia kid. Knowing Ambassador Sid's father, ak medengei el uasei tiang a kmal ungil tekoi el mer kid a rechad er a Belau, sebeched el kmo uasei ng ngelekel a Belau, e ngelekel a Israel, el mla mtechei er a Belau, el mo er a beluu er a Israel. Ak medengei el kmal proud er sei kid el kuk relationship er ngii el mo er a beluu er a Israel. Tiang a kora remind er ngak er a Mister Daijiro Nakamura, Mister Ueki, Minoru Ueki, er a kuk lebo er ngii a techellir el mo er a Siabal. El oba sel ngakl er a beluu, e chad er a ngodech el beluu, e mo ambassador el mo er tia kid el beluu. I think it's a big deal. Congratulations, Miss Sid. Sulang. Ngar er ngii a ngodech? Lsekum ng diak a ngodech, e tirke el rokui el kongei er tia el Standing Committee Report number 11-106 el dmu oi. Oi. Omtok. Namai. Floor Leader. Mister President, kede dirk ngar er a Standing Committee reporting me move me de adopt er a Standing Committee Report 11-107, tiang a kuk kirel a Senate Resolution 11-73. Sei a motion a mdung e second, me bo kuk tir a Chairman Senator Remengesau me bo lebeskid a report. Senator Remengesau. Sulang, Mister President, tia el Standing Committee Report 11-107 a mlutk el kirel sei kid el Senate Resolution number 11-73. Tiang e, Mister President, a oblem a assign er ngii el mei er a committee er kau er a Housing el ua bo lo confirm er a presidential reappointment er a Mister James Madracheluib el lmuut el mo serve el member er a Board of Directors er a Palau Housing el chelsel a eua el rak. Uaisei, Mister President, tia moktek er tia el resolution a kmal bleketakl. Me a committee er kau a mlo sebechel el mlo kudmeklii a urerel, e mlo metik el uasei ngka el Mister James Madracheluib a kmal well qualified el lmuut el mo serve er a board er a Palau Housing Authority. Uaisei, Mister President, e ng mlo sebeched el kora omes a babilngel ngka el nominee, a Mister James Madracheluib, e mlo metik el uasei ngka el rubak a ulemuchel a education er ngii er a Palau High School, e mlo sebechel el nguu a diploma er ngii er a carpentry er se er a rak er a 1969. Mister Madracheluib a millemolem er a skulel er a Micronesian Occupational College, MOC, el dodengelii er chelecha el taem el PCC, e mlo sebechel el nguu a babilngel er a post secondary diploma er a architectural drafting er se er a rak er a 1971. Ngka el rubak e, Mister President, a millemolem er a skulel el mo er a University er a Guam, mlo mesuub a tekoi er a basic civil engineering er a rak er a 1973. A Mister Madracheluib e, Mister President, a kmal klou a klaumedengei er ngii me a klekeikeng er ngii er a tekoi er a construction industry. Ng ulemuchel el mle field supervisor er a Department er a Navy er a rak er a 1973 mo 1986. Millemolem e, Mister President, el mlo serve as field supervisor er a Pohnpei Home Builders Reyes and Sons er a rak er a 1987 el mo 1988. Se er a ta el rak er a uriul er sei, Mister President, er a rak er a 1988 el mo 1990, E ngka el Mister Madracheloib a kuk mlo sebechel serve as Chief Construction Inspector er a Federated States of Micronesia Office of Planning and Statistics er a sei kid el rak er a 1988 el mo 1990. A uriul er sei, Mister President, e ng mle Construction Inspector er a Parsons Overseas Company er a beluu er a Guam er a rak er a 1990 el mo 1991. Millemolem, Mister President, e ng mle serve el Construction General Foreman for GNN Construction er a rak er a 1991 el mo 1992. A uriul er sei, Mister President, e ng mle Quality Control Manager Safety Officer er a Black Micro Corporation er a rak er a 1992 el mo 2011. A Mister James Madracheloib, Mister President, a kmal betok a tekoi er a training, tokuni tekoi er a construction inspection, electrical, me aike el bek el telengtengil a tekoi er a construction, uldimukl er ngii a ua mechanical inspection, me a tekoi er a quality control. A chelsel a tia el kedmeklel a urerel a committee er kau, Mister President, e sebeched el dirrek el uldureklii a questionnaire el mo er a nominee, e ng milluches el mei er a committee el ouchais el uasei ng kmal semeriar e kldmokl el lmuut el mo serve el member er tia el board el eua el rak. Kumerang el uasei aika el klekeikeng er ngii me a lechub e ng duch er ngii er a tekoi er a construction, tokuni tekoi er a architect, me a civil, uldimukl er ngii a civil, mechanical, me a electrical engineering, a kmal mla kudmeklii, e msa aike el duch er ngii er aika kid el field el sebechel kuk dirrek el mo olengeseu er a Palau Housing Authority. Dirrek el mo er ngii a techelled e Mister President el oker er a nominee el uasei ngera aike el kora omomes e ng sebechem el kora kudmokl a omluut el melemolem el chad er a board er a Palau Housing Authority. E ng mlo meketeklii el uasei ng oumerang el uasei ng kmal, te kmal mekesang a qualified el inspectors me a engineers. E kmal diak di le ikei kid, ng betok a dirrek el bebil er a challenges me a lechub e ng aike el sebechel a Palau Housing el kudmokl, ng di ng ua el lack of resources me a lechub e ng diak a kmal dongu er tir el sebechel el mengedmokl er chelecha el taem. Ng di ng oumerang el uasei a bo lengeltengat e bo lechedal tia el lluut el mo chedal tia el Palau Housing Authority, e ng mo oureor el obengterir a rechad er a board el mo kudmokl a tekoi er a building code me a ikel bek el telengtengil a tekoi er a contract sel a uchei er a le approve a ika kid el tekoi er a housing. Mister President, ng dirrek el mlo meketeklii el uasei a ta er a bo lolasem el meruul er ngii a mo require a vendors me te mo order a ikel ua el approved me a lechub e ng recommended el sairio el dousbech el omekedechor a blai. Me a loumerang el uasei a ta er a kmal klou el challenge el chelebangel er ngii a Palau Housing me a rechad el tir a mo mekedechor a blirir a ousbech a materials el diak el ikel kmal quality me a lechub e ng ikel ungil sairio. Uaisei, Mister President, ng ultuil er aika el rokui el urerel a committee, e ng mlo metik el uasei a ngka el Mister James Madracheloib a kmal dirk sebechel el melemolem el member er a Palau Housing Authority, me a committee me a lolengit er a support er a cherrengelel a ulaol el kirel tia el committee report me a adoption er tia el resolution. Sulang, Mister President. Sulang e Senator Remengesau. A lak a comment e tirke el rokui el kongei er tia el Standing Committee Report 11-107 el dmu choi. Omtok, namai. Floor Leader. Mister President, sei kid a mlo ulebongel er a Standing Committee reporting. Di kuk do meriok el mo er a ikel next el item, ng diak a ngar er a 9 me a 10. De bo er a bill calendar. E de bo er a first reading, me move me de pass er a first reading a Senate Bill 11-61. Sei kid a motion er a Mdung e second me a Clerk a mechiu a title. Senate Bill number 11-61, a bill for an act to replace Subchapter 4 of Chapter 3 in Title 34 of the Palau National Code and set a minimum salary level for medical intern physicians. Tia el uldasu el mo llach a mo replace er a Subchapter 4 er a Chapter 3 er a Title 34 er a Palau National Code, e set er a ududir tirke el mesuub el mo toktang me a kuk bebil er a ngodech el belkul. Tia el uldasu el mo llach a luldersii a Senator Jonathan Choi Sechal. Sel uldasu el mo llach, me bo dongtir a Senator Isechal ngii a introducer me bo lebeskid a omesodel. Senator Isechal. Me ng sulang er a techall, Mister President. Mister President, tia el uldasu el mo llach a bla doureor er ngii for the past few months. After kmal mlo fortunate el temek el spend er a hospital the past Christmas holiday me a New Year. E mlo sebechek el mle niuing er a hospital el Sunday. Ng techellek el mengedecheduch er a rebebil er a staff er a hospital, management. Sel doltirakl er a legislative findings er tia el uldasu el mo llach e ng kuk uasei a Olbiil er a Kelulau a mo metik er ngii el uasei a tirke el intern doctors, tirke el ngeleked el mo er a skuul er a medicine, e tuobed e mei er a Belau, e do their internship er a Belau. E ngak a tokuni kmesaod er tirke el ngeleked el mla er a skuul er a Cuba, me a rebebil er tir el mla er a skuul er a Taiwan, e mlo melai er a medicine. A work el loruul tirka el ngeleked has been critical to the well-being er a rechad er a Belau. Tokuni tekoi er a ukeruul, especially with COVID-19 pandemic, el mla place an increasingly significant burden on the capacity er our healthcare sector er a beluu er a Belau. Me ng it is critical that the Republic of Palau rewards the hard work el tirka el ngeleked, ngeklel a chad, ngeklel dil a have performed to keep citizens of Palau healthy and safe during these hard times. A Olbiil er a Kelulau a mo metik er ngii el uasei a Republic of Palau needs to retain such dedicated, talented healthcare professionals and incentivize future generations of physicians to return to Palau. Ngeleked el mla tuobed er a skuul e kiei er a outside er a Belau. Le mei me bo lobengterir a ua Doctor Kuartei, me a ua Doctor Yano, me a Doctor Roberts, improve er tia el healthcare system er kid. Me ng to accomplish er tia kid el uldasu, e a Olbiil er a Kelulau a metik er ngii el kmo se ng necessary to require tirka el intern doctors working in the Belau National Hospital as I speak be compensated with minimum salary that reflects how valuable they are to the Republic and demonstrate the Republic of Palau willingness to invest in the future health of the Palauan people. With that short legislative findings, e kora ochotii a moktek er tia el uldasu el mo llach, e ak dirrek el mo sebechek el request er a staff me te nguu sel payroll scale el nguu el odekial er ngii me ng sebeched el mesa tia el cherrengelel a pay scale er a Belau, le ng diak el di el toktang. A renurse, me a remesil kaselokl, me a remeruul a kall, et cetera, et cetera, er a chelsel hospital. And don't forget, kid a ngar er ngii a llach el bang er ngii er chelechang, el introduce er ngii a Doctor Kuartei, a Senator Kuartei, el uasei tia el hospital a kired el mo rullii me ng mo kora a semi-autonomous agency within the national government. E tiang a di part, tia el uldasu el mo llach a di part er tia kid el ureor el mera el mong, le ng we should make sure no one is left behind as far as those workers involved er a nurses, doctors, et cetera, er a chelsel hospital er kid. Sulang. Resol make a comment. Senator Eldebechel. President, mereng a sulel a introducer tia el uldasu el mo llach el me a lekerekikl el omes aike kid el kora ungil teletelel a mo incentive, mo se incentivize er a tirka kid el ngeleked el mo aika kid el skuul er a tekoi er a medicine me a tekoi er a ukeruul, ngii a kmal klou a usbechel a rechad er a Belau er ngii. E Mister President, ak di soak el di kmo se bo lsebechel sel committee el mo omes er tiang. E bai bo lomes er a dirrek el bo le consider sel ua bo lileakl el pay scale el bo doltirakl er ngii el mo er a rokui el health professionals. Ak dulii tiang e Mr. President, le tia el ngar er sel tiang a tia el proposal a di mo meketeklii sel ua el beginning level, el ngii a pay grade 17, 14, step 14. Tiang a ngar sel second to the last el step er a pay grade er a tia el cherrengelel a government. E kid a medengei el kmo se ng a rokui el employment, including tirka kid el mo er a hospital, sel lesiseb er a ureor e ng ngar er ngii sei kid el minimum pay er tir. E merekong every so many years me a loltuil er a experience er tir me a performance er tir a ureor, e te melai ikel ngar er ngii me a di el start el ngar tia kid el level, e ng ua di el one grade e te kuk mla mecheseches er a sei kid el highest el pay grade. Me ng mo diak a kmal room for them to progress as they go on for many years el oureor er a beluu el as doctors. Me ng a kumdasu e ng klou a ultutelel el kired el mo omes er a long term, me a lechub e ng sel kora ua el kuk lileakl el pay scale el mo er a rechad er a hospital, especially tirke el health professionals el tir a mo melai aika kid el ngar er a bab el degree, e me perform el kuk provide a service er a tekoi er a ukeruul el mo er a rechad er a Belau. Sei kid, Mr. President, a di soak el mention er ngii le ng one er a challenge el dirrek el kumerang el kmo se kede mlo face er ngii er aika el mo merek el years er a tirke el kuk dirrek el bebil er a toktang, sel ua Doctor Kuartei, me a tirke el bebil er a toktang el dirrek el mlo serve er a hospital at some point. E dirrek el ua blo el stuck er a pay grade el ngii a dimlak el ua el kora mesterir a techall me sebechir el progress a pay er tir el that commensurate with their experience me a dirrek el level er a skuul. Me sei kid a for the long term, a kumdasu e ng sebechel lmuut el mo sebechir tia kid el uldasu a lsekum kede mo take into account a more comprehensive el pay scale el kuk di ileakl el mo er a health professionals. Sulang. Sulang e Senator Elbel, Senator Kuartei. Sulang e President, er tia el taem e me a ungil el ta sils el eko er kau me a rokui el senators, mereng a sulel a Senator Isechal el mla nguu a kiis el kisii a issue el kumdasu e ng klou a belkul a bo domes er ngii. Ak di soak el make aika kid el comments, ua se sel committee el mo omes er ngii, dirrek el bo lomes, le a interns a tirke el right out of medical school. So they really are trainees, kede train er tir. Me ng kired el establish er a baseline, ng di kede understand el uaseng te di ngar training. Ng di se di uchelel, ngar er ngii a residents, which next step er a trainees el after a interns. Me a kumdasu e tiang a uchelel sei kid el discussion, ng di ng kired el mo omes er sei kid el rokir el ua ia lolekoi a floor leader, le ng dirrek el ngar er ngii a ikel benefit, bai di kired el domes er a salary. Kired el omes er a benefit package el mo er tir, including ikel on-call differential el kirir el add el mo er a base salary er tir, le a require aikei. Ongedei, Mister President, e ng a kuk di system er kid, ng di it seems el sel recruit er a rechad a ngodech el beluu el mei, e kede set er a contract er tir el telkib el ngar er bab, and then e kede pay a blirir e a retoktang er a Belau a mei el struggle from the very beginning. Me a kumdasu e ng ngar er ngii a ikakid el discussion er a diak di sei kid el baseline salary, base salary me a ikakid el benefit package el mo help er tir el achieve er sei kid el ua ia el ownership el mei er a beluu er a Belau. Ng dirrek el bo lebleketakl el uasei ng diak di el chad er a Belau a interns. Ng ngar er ngii a rechad er a, el barir a rechad er a Belau, ng diak el citizen er a Belau, ng di te interns el ngar er a Belau. Me ng mo bleketakl el uaisei. Internship program er a beluu er a Belau a dirrek el melai er a rebebil er a rechad er a ngodech el beluu. Before e mla er ngii a rechad el mla er a England, mla er a Germany. Ng di tia el discussion e President a uchul me ng klou a belkul el domes er ngii er chelechang. A retoktang me a renurse er a beluulechad a mla ngar er a strike er chelecha el taem because of this very, very issue. Me ak welcome er tia el discussion e di olengit er sel committee el mo mes a ikakid el benefit. Ak medengei el uasei ng ngar er ngii, already ng ngar er ngii a lousbech er ngii a Ministry er a Health. Me ng kired el mo nguu sei kid el mei e mo analyze er ngii el uasei ng ngerang. Sulang. Sulang e Senator Kuartei. Sum ng di kangodech e di Senator Isechal, sel page 1 er sel line 23 me a 24 a di osisiu ngii me sel ngar er a page 2 er a line 1 me a 2 me ng ka di mo mes er ngii el uaisei, ng diak kudengei me a lsekum ng sel committee el mo mes er ngii el chang. Me a lsekum ng dikeang e tirke el rokui el kongei er tia el uldasu el mo llach er a kot el ongiuel el duchoi. Omtok, ng mngai e tia a sign el mo er a chairman er a health, Senator Kuartei, me bo momes er ngii e mluut el kmal mo ungil el omes er ngii. Ng dirrek el diak el di hospital a klou a intern er ngii, a betok a bebil er a agency er a government el ngar er ngii a intern, me ng kede mo force el mo harau er a intern er aika el agency er a government el rokui, me kom mo ungil el omes er ngii. Senator Kuartei. Sulang e President, ak di olengit me a lebo el sebechel e kulengit a ngeso er a dirrek el chairman committee er a Ways and Means, me mesa ikel tekoi er a udoud. Sulang. Okay, bo el uaisei me a Senator Inabo, tekoi er a udoud a involve er ngii me bo moureor el obengkel a Minister er a Health, Senator Kuartei el chairman er a Health e mo mes er ngii. Floor Leader. Mister President, kede dirk ngar er a first reading, me ak move el me de pass er a first reading a Senate Bill 11-62. Kid a motion a mdung e second me a Clerk a mle ua title. Senate Bill number 11-62, a bill for an act to amend 40 PNC Section 1301 to lower the import tax levied on petroleum imported into the Republic of Palau. El uldasu el mo llach a mlodech er a 40 PNC Section 1301 el mo ongengetii a import tax er a cheluch me a lechub e ng petroleum. Tia el uldasu el mo llach a luldersii a Senator Jonathan Shoi Isechal. De lmuut el olengit er a Senator Isechal, soal mo olenganget a tax er a cheluch, bo lsodii tia el uldasu el mo llach. Senator Isechal. Mister President, tiang a di dodengelii el rokui el mo mekall a sidosia e ke mera el feel er a impact er a cheluch el mla ngmasech. E a di ta el tekoi el bla derellii a chad er a Olbiil er tia el mlo merek el buil a sel subsidy el mo er a dengki. Ng di a rebek el chad er a Belau, te kuk kirel mo er a skuul, mo er a chei, mo er a hospital, you name it. Tia el tax er a tekoi, a tax er a cheluch el 5 cents per gallon el ngar er a books er chelechang. Tiang a taem er a TT er a lekot el mo omuchel a Olbiil er a Kelulau, a first Olbiil, el bo el 5 cents, e tia kid el 5 cents el mei er chelecha el sils. Dirkak lengasech, me dirkak lebo er eou. Kid a dirrek el medengei el uasei a sel PST, tia el, se schedule el mo take effect er a October 1, 2023. E a language er a ngar er sei a uasei, sei el tax er a cheluch el 5 cents per gallon a ngmasech el mo 10. Anyway, ng mo ngmasech o diak el bo lengasech. Diak el bo lengasech. Anyway, whatever it is, ak kora di try to draw the line, e le ng a uchul ak lubel tiang, e le sebeched el accommodate er a rechad er a Belau er a cheluch. Le lsekum ng 5 cents a per gallon, e de nguu el mo 2.5 cents a per gallon, e ng ngar er ngii a saving, possible saving, el sebechel aika el gas station. Sebechel el omuchel er a sei Shell, me a lechub e ng Mobil, give it a little break el mo er a retailer, e a retailer a in turn give it a little break el mo er a consumer. Kekerei el udoud, ng di domes a record er kid, e a tia el mlo merek el rak, e a mle projected revenue er a cheluch a mle ngar er a 500 some thousand dollars. It's been around that amount for the past 5, 6 years. Me ng kekerei el tax. Me a kekerei el portion er a whole revenue er a beluu er a Belau. Me ng a kumdasu e ng locha sebeched el mo kede kongei er ngii e bo el tekoi, e ng sobecheklii a chad el mo mechar a cheluch er a gas station, sobecheklii a chad el mo mechar a, ua ikemam er a Beliliou el mo mechar a diesel el mo er aika el bilas, Ngeaur, a Dengeang el mo mechar a gasoline el mo rurt a ertetir, me a tourist, tour operator el kuk mla pick up a tourist. Sel ta el omekek a chad er a tourist e ng locha ngar er a 100 el kluk, ng 200 el kluk, me a chelebacheb e mei. Tia kid a kuk di uldasu el uasei ng sebeched el entertain er ngii, ng ngar er ngii a bebil er a beluu er a City of California el mla remuul a ika kid because basically, e ng di tirka a diak el nguu el mo 50% cut. Totally ng diak for a whole year. Te zero out er a tax er a cheluch. Just to help their people. Sulang. Senator Ngirebang. Me a lsaod er a techall e Mister President, mera el ngar er ngii a klou el impact er a cheluch, le ngka kid el Putin a uchul. E Mister President, a kumerang el uasei a lsekum kede mocha oltobed a ngeso, ng kirel beketaut. Le ng a di de across the board, de remove er a tax er a cheluch. E ng kele lak el sal sebechel el subechir a chibengel er ngike el chad el mera el ousbech er ngii. Oi, ng ngar er ngii a rellii, di tirke el dirrek el bai kmal ousbech er a klou el cheluch a kuk mo nguu a klou el discount, and maybe ng sebechir el afford er ngii. Me a lechub e ng sebechir el change er a lifestyle er tir. Ak di melekoi e di bleketakl. Ngak a omekall er a V8. Omngebetii a 5 cents er sel cheral a cheluch a mlik, which I can afford, it's okay. Ng di, ngike el chad el omekall er a four cylinder, el omekall er a ngelekel el mo er a skuul, el chad a diak el sal sebechel el afford er ngii. Me a point el kulekoi er ngii a se, ng kired el olengeseu. Ng di kele ngar er ngii a ungil rael el dolengeseu, el kmal mo subechir ngike el chad el ousbech a ngeso. Maybe it could be a form of a subsidy for a specific household, income earner, sel, ng kora kmeed el mo ua sel derellii el kirel a subsidy er a dengki. A lsekum a household income a ngar er a certain bracket, e ke nguu a ngeso. Di lsekum ke ngii a ngelakl, ua ikid el ngar er a chelsel tiang, a kumerang el se ng diak a ta er kid el who really need that 5 cents. Di omesingd er a rechad el domtechei er tir, tirke a mera el ousbech a ngeso. E tia derellii ng help er kid el rokui, di ng diak el sal kmal mo subedii tirke el mera el ousbech a ngeso. Me ak kora di olengit a ngeso er sei kid, ak kmal appreciate er tia el uldasu el mo llach, we need to do something. Di maybe there's a better way el mera el subeketerir a rechad er a beluu el mera el ousbech a ngeso. Saul er a techall, Mister President. Dikea ngodech el Senator Sengebau. Saul e, Mister President, a techall e a kot ak kmal mereng a sulel a introducer er tia el uldasu, ak dirrek el betok el taem ak meet er a rechad el dirrek el kora mesaod er tiang e mla ta el kora consider er tia kid el kora uldasu el kmo se tia de lower ngii el tax le ng mera el betok a beluu er a Malaysia a ta er a beluu el mle lower a tax er ngii el help er a tia kid el tekoi el kuk help er a rechad er a cheluch. Le ng kmal important el kirel a tekoi er a kerruul er aika el beluu. Ak redil me a kmal chesuar sei kid el kmo se ng kora kekerei tia el amount me ng kora ua di riid er a chelsel tia el bek el taem el olengasech er a 10 cents aika el cheluch. Me ak bai oumerang e kora sei kid el kuk el kora beketaut el osenged a lebai lolekoi er ngii a Senator Ngirchebangel el kilo kede bai mo issue er ngii el kora fuel vouchers e omes er tirke kid el income bracket el sebechel. Engdi tokuni, Mister President, a kulengit el kmo se bo el telkib el a lsekum mo er ngii sei kid el program e domes el mo er aike el outlying states. Le sel cheral a cheluch sel kuk lmuut el mo er a Beliliou ng lmuut el kmal mengal mo er bab. A kumerang me sei tirke kid el kuk maybe te kiei er a telkib el cheroid el residents er tir a cheroid er a urban center er Oreor. Bo lsebeched el kora omes er a program el uaisei kid me ng kmal ungil uldasu e ak oumerang el kmo sel bo er a committee el bo lengar er ngii a kora osengel a telkib el kora dmolech el osengel el omes aika kid el kakerous el programs el available el mo sebeched el help er a rechad er a Belau. Sulang, Mister President, a techall. Dikea ngodech, Senator Isechal. Mister President, ak kmal appreciate a ikel mla medung. E tia kid a ua dirrek el mle intent er tia el uldasu el mo llach el uase kede mekerang e okisii a discussion. Le ng klou a belkul a lak di dosaod a subsidy el mo er a dengki. Klou a belkul a dosaod a subsidy el ua kid el mo er tia el delengchokl er a chelsel a Belau. We have failed to discuss that. I hope, beside a dengki, e tiang a dirrek el kora instigate a further discussion, el diak lak lokiu tia el bill, e ng diak, ng di budget is on the way here. Kele sebeched el omes er a budget, e kuk mo smecheklii tia el tekoi er a cheluch, e sobecheklii Belau, a rechad er a Belau for one year. E kuk domes er ngii after that going forward. Sulang. Senator Sungidung. Sulang, Mister President, ak kmal support er a uldasu e dirrek el kora soak el di metiit tia el ng 2 months ago or 3 months ago kede milsa er a PDN a program er a Guam el dirrek el tobed a federal el udoud el mo help a household el kirel a cheluch. Me ak dirrek el kmal milsang me ak dirrek el kora oulekeet er ngike el sel committee el mo omes er tiang me a since kede dirrek el FAA country, maybe ng locha sebeched el tap into aike kid el federal funding el mo er a Guam el kmo ng sebechel a government er a Belau el dirrek el kora tap into those. Sel committee di bo lomes er sei kid el dirrek. Sulang. Sulang. Dikea ngodech. Sum dikea ngodech, e tirke el rokui el kongei er tia el uldasu el mo llach er a kot el ongiuel el duchoi. Omtok. A mengai. Tia a sign el mo er a chairman er a Ways and Means me lomes er a olenganget er a tax er a cheluch, e olengasech er a minimum wage, bo lomes aika el teblo el tekoi el uaseng mo ngar er a teletelel. Floor Leader. Mister President, sei kid a, aike kid a kuk mla er a, ng sebeched el me soiseb er a bill calendar er chelecha el session, diak a ngar er a second me a third reading. Me kuk bo diu el mo er a resolution calendar. Me a debo er a referral, ng ngar er ngii sel el Senate Joint Resolution 11-25, el ngii a mo authorize er a Minister of Finance consent el mo provide a government support el mo er a agreement el kirel a power purchase agreement between national government me a PPUC me a Solar Pacific Energy Corporation. Me a kuk di bebil er a omesodel. Sei kid a resolution el ngar er a referral, e dirrek el ngar er ngii sel Senate Joint Resolution 11-25, ngii a mo authorize er a and approve a loan between Republic of Palau me a Mega International Commercial Bank. E dirrek el authorize, express a waiver of sovereign immunity and consent to the jurisdiction to effectuate the loan agreement. Aike kid a teblo el resolution, Mister President, ng ngar er a referral me make a assignment. Sel Senate Joint Resolution 11-24 a assign er ngii el mo er a Chairman Regis Akitaya. Sel Senate Joint Resolution 11-25, tekoi er a loan, me lak ngii er a bank, assign er ngii el mo er a Chairman Eldebechel. E hale kuk tir a short recess. Me a dak lmuut el mekedong a session er kid el mo er a order. Floor Leader. Mister President, ke mesaul el mla assign a committee er kau el mo mes aike el teblo el resolution el ngar er a referral. E kuk bo diu el mo er a adoption me ak bo mde adopt er a Senate Resolution 11-73. Tia sel mo confirm er a presidential appointment, reappointment er a Mister James Madraluib el mo serve el chedal a board of Palau Housing Authority for the term of 4 years. Clerk, me a title. Senate Resolution number 11-73, a Senate resolution confirming the presidential appointment of Mister James Madraluib to serve as a member of the Board of Directors of the Palau Housing Authority for a term of 4 years. Tia el Senate Resolution number 11-73 a mo kongei er a omeltkel a President er a Mister James Madraluib el mo chedal a Board of Directors er a Palau Housing Authority el klsel a 4 el rak. Tia el Senate Resolution number 11-73 a luldersii a President er a Senate, Hokkons Baules, by request. Sei a resolution el mo melai er a Madraluib el mo member er a Board of Directors er a Palau Housing Authority, me ng kede mo sengkio, a uchei er a bo sengkio e kmo ulaol el msa Senator Remengesau. Senator Remengesau. Sulang, Mister President, ak ulengit me a di ungil besul e bo dosengkio el okiu a brotech. Sei a motion a mla mdung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi. Omtok. Ng mngai me msengkio. Ngka el rubak a mla mngai el mo chedal a Palau Housing Authority. Congratulations, James Madraluib. Floor Leader. Mister President, the mo er sel next el resolution adoption, me ak move el adopt er a Senate Resolution 11-74. Ng mla second el tir a Clerk me a title. Clerk, me a title. Senate Resolution number 11-74, a Senate resolution confirming the presidential appointment of Miss Ilana Seid as the ambassador of the Republic of Palau to the State of Israel. Tia el Senate Resolution number 11-74 a mo kongei er a omeltkel a President er a Miss Ilana Seid el mo ambassador er a beluu er a Belau el mo er a beluu er a Israel. Tia el Senate Resolution number 11-74 a luldersii a President er a Senate, Hokkons Baules, by request. Sei a resolution a mui me a Clerk a merous a ballot, short recess. Klou el mekedong e session er kid el mo er a order. Me a sengkio el mo er a Miss Ilana Seid el mo ambassador er a Republic of Palau el mo er a State of Israel. 13 yes, e diak a no, congratulations el mo er a Miss Ilana Seid. Me kuk tir a short recess. Floor Leader. President, kede bla rokir a adoption calendar, resolution, kede continue er tia el agenda er kid, ng di ng ngar er ngii sel understanding er kid el kirel a ikel kuk teblo er a resolution el dirrek el bo el adopt a House, kirel transmit el mei er chelecha el sils. Me sel properly transmitted e di de go back el mo er a adoption calendar e bo lsebeched el entertain aikei. Me de continue er a calendar er kid. De bo er a 13 me a 14 diak a ngar er ngii, me de bo er a 15. Aikel kuk miscellaneous communications. Me di el de take note er a miscellaneous communication 11-387. Tiang a communication el mo er a obis er a Council of Chiefs el mo er a Delegate Soalablai, el mesaod el kirel a Council of Chiefs view and comment el kirel a House Bill 11-57-6S. Tiang a mo amend er a Title 6 er a Palau National Gold Code el mo ua el reopen er a Farm Loan Program. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-388. E tiang a kuk mla er a Governor Ngchesar, Governor Hideo, el mo er a President Whipps, el kirel a state report regarding performance-based budget and management. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-389, tia kuk bla er a Ambassador Lee er a beluu er a Taiwan el mo er a kau el Senate President Baules el request el kirel a support er a Formosa Club. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-390, e tiang a mla er a House of Traditional Leaders er a beluu er Oreor el mo er kau el Senate President Baules el kirel a Article 6, Section 1 er a uchetemel a llach er a beluu er Oreor. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-391, e tiang a mla er a Office of Council of Chiefs el kirel a FY 2022 performance report. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-392, tiang a kuk mla er a Mister Kernidis, el ngii a CEO er tia el Open Ship Registry er kid, el mo er kau el Senate President Baules el request er a meeting el obengkel a OEK members. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-393, e tiang a kuk mla er a Mister Ngiraingas el mo er a ROP Vice President Sengebau Senior, el kuk mesaod el kirel a response el mo er a letter dated January 6, 2022. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-394, e tiang a mla er a ROP Vice President Senior, Sengebau Senior, el dirrek el mo er kau el Senate President Baules, el kuk mesaod el kirel a 10th anniversary of police officers Willie Mays Towai me a Early Soaladaob Decherong. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-395, e tiang a kuk mla er a Mister Kyota er a PPUC el kirel a mo er a Senator Akitaya el mesaod el kirel a Koror Airai Sanitation Project Loan. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-396, ngii a kuk transmit er a certified copy er a 10th Melekeok State Legislature Resolution number 10-35-16S. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-397, tiang a kuk mla er a Deputy Minister Chai, el mesaod el kirel a toward zero emission and zero waste exhibition. Ngar er ngii a miscellaneous communication 11-398, tiang a kuk mla er a Mister Bells, el mo er a Speaker Ngiraibai, el mesaod er a residential lease of PPLA land in Ngarchelong State. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-399, e tiang a kuk mla er a Miss Harvey er a NDBP, el mo er kau el Senate President, el mesaod el kirel a 20 million loan, NDBP status Omega Bank housing loan. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-400, el tiang a kuk mla er a Miss Koshiba, el mo er kau el Senate President, el kuk mesaod el kirel a HDLP first quarter progress report. Se dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-401, e tiang a mla er a Minister Udui, el mo er a Ambassador Lee, el ngii a kuk mesaod el kirel a Mega Bank, International Commercial Bank loan, 20 million el soft loan, el mo er a NDBP. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-401, e tiang a mla er a ROP President Whipps, el kirel a appreciation to US Department of State. Dirrek el ngar er ngii a miscellaneous communication 11-403, el ngii a diak el ngar er a calendar, ng di ng lesoiseb er chelecha el uriul er a print er a calendar. Di de note er ngii el ngii a information el kirel a 5-year revenue er sel open ship registry. Se di for information er a rebek el chad. Aike kid a ikel kuk miscellaneous communication, Mister President, bo diu el mo er a sel item 16, el miscellaneous business. Me er a debo er a miscellaneous business e me debo er a short recess. Ak lmuut el mekedongii a session er kid el mo er a order. Floor Leader. Mister President, kede mla er a recess e milengil a ikel communications el bla de expect el mla er a colleagues er kid er sel bitang. Me aikakid el mla mei me bo lsebechek el rullii a motion me bo lsebeched el suspend a rules e bo lsebeched el place aika el kldei el communication el mo er sel item 7. El ngii a communication el mla er a House of Delegates el mei. Sei kid a motion a mdung e second, tirke el rokui el kongei el dmu choi. Omtok, ng mo uaisei. Floor Leader. Otherwise, Mister President, e di de take note er sei kid el House of Delegate Communication 11-78. El ngii a transmit er sel House Joint Resolution 11-25-6. El ngii a mo okedongel a third joint session, Olbiil er a Kelulau, el mo invite er a His Excellency Surangel Whipps Junior el me deliver a State of the Republic Address er a Thursday, April 21st, 2022, er tia el Senate Chambers. Ng di denote er ngii me a debo appropriate el part er a calendar. Dirrek el ngar er ngii sel House of Delegate Communication 11-79, el ngii a House Joint Resolution 11-26-6. Tiang a kuk mo authorize a Minister of Finance to consent er a government support agreement, el ngii a mo effectuate er a power purchase agreement between national government, Palau Public Utilities Corporation and Solar Pacific Energy Corporation. Dirrek el di denote er ngii me sel debo er a resolution calendar. Dirrek el denote er a House of Delegate Communication 11-80. El ngii a dirrek el House Joint Resolution 11-27-6. E tiang a kuk mo approve er a execution er a loan agreement el between the Republic of Palau me a Mega International Commercial Bank. El request er ngii a President el mo support er a activity er a NDBP. Aikakid a ikel kldei el communication el mla er a House of Delegates el mei, e bo lsebeched el continue el mo er sel referral calendar, resolution, se item 12. Me ng ngar er ngii sei kid el HOD 11 dash communications el House Joint Resolution 11-26-6. Sei kid de take note er ngii el mo er a referral. Me a dirrek el sel House Joint Resolution 11-27-6, el dirrek el mo er a referral. E sel House Joint Resolution 11-26-6, el de place er ngii er a adoption. Me a uchei er a debo er sel ngar er a adoption, Mister President, e kulengit me assign a committee er kau el mo mes a ikel teblo el resolution el mo er a referral er chelecha el taem. Sel joint resolution el omekedong er a ongedei el joint session er a Olbiil er a Kelulau, floor, sei ng diak a nguu el mo er a adoption. Sei a mo er a adoption, Mister President. Oi. E aikel teblo a mo er a referral. Me se, aikel teblo el mo er a referral, sel authorize er a Minister er a Finance el mo consent el mo er sel government support agreement el mo er a power purchase agreement er a government me a PUC, se mo er a committee er a Senator Akitaya. Okay. E sel el mo kongei er sel loan, se floor, ng diak mo nguu el mo er a adoption. A dang somiu el hold er ngii. Kora, ng kora di ongit a ulaol e Mister President, kmo se me de bo er a referral, de nguu el mo er a committee. Me le uaisei a ikel kuk kora ngar er ngii a ikel kora concern er a members el sorir el mo medengei a mo teletelel a implementation er tia el loan a lsekum ng mngai el mo er a NDBP. Okay, bo le uaisei, kuk me ak assign er ngii el mo er a chairman er a Remengesau Housing. Bo momes, se klou a ultutelel e Senator Remengesau me a lsekum ng sebechel el mereched el bo mesang e ng necessary el de meet er a rechad er a bank e de meet er tir e Senator Mariur. Oi, ak sel mle Senate Resolution a bla assign er ngii el mo er a floor leader, mo er a banking. Me kumdasu el ungil a dak loureor a banking me a housing er a tia kid. Ai, tia kid el osisiu el resolution me le kora. Aisei. Okay, bo le uaisei. Banking me a Senator Remengesau bo ledang el oureor. Yes. Me a le uaisei, Mister President, te bo er a adoption me a Clearly a motion el adopt er a House Joint Resolution 11-25-6. Sei a motion er a mdung e second me a clerk a mechiuii a title. House Joint Resolution number 11-25-6, a House Joint Resolution to call the third joint session of the 11th Olbiil er a Kelulau and to invite His Excellency Surangel Whipps Junior, President of the Republic of Palau, to deliver his State of the Republic Address on Thursday, April 21, 2022, in the Senate Chamber of the Capitol at 10 a.m. Tia el House Joint Resolution number 11-25-6 a omekedong er a third joint session er a 11th Olbiil er a Kelulau, e mo invite er a His Excellency Surangel Whipps Junior el mo deliver er a State of the Republic Address er a Thursday, April 21, 2022, er a chelsel a Senate Chamber el ngar er a Capitol er a 10 el klok er a tutau. Tia el House Joint Resolution number 11-25-6 a luldersii a chetengakl el Speaker Sabino Anastacio. Floor Leader. Sei kid, Mister President, a motion el nguu a ulaol a mo adopt er sei kid el resolution. Call er a sengkio. Me a dad, tirke el rokui el kongei er tia el House Joint Resolution el mo mekedong, el okiu a uchetemel a llach, e kede mo mekedongii a President el me ouchais er kid a ikel ngii a kuk mla mengedmokl, me a lechub e ng ikel mo mengedmokl er a ongeua el ureor er a 21 el kebesengil a buil er chelecha el 2022. Me tirke el rokui el kongei el dmu choi. Choi. Omtok. Ng mo, mla mengai, ng mo uaisei. Floor Leader. Mister President, aike kid a ikel kuk dulengii el mla House el mla mei, kede mla take action er ngii. E di bo lebeketakl el ngar er ngii el teblo el di ngilai el mo er a adoption, a referral. Di ngilai el mo er a committee me ng mo conduct a omesubel, e Mister President, e di denote a urgency er a, ngar er ngii a kora telkib el urgency er aike el teblo el resolution. Ng dolengit a ikel committee el mle assign el mo omes, e bo lsebechel el mereched el kudmeklii a urerel el bo er a ulaol. Understand sel ta er a resolution a ngar er ngii a ua el kora deadline er ngii, ng di ng oltirakl er a urerel a Olbiil er a Kelulau, ng kirel mo er ngii a techellel a Olbiil er a Kelulau el mo thoroughly review aika el resolution er a uchei er a de make a proper approval er ngii me ng di le bo el reflect er a record er kid el kmo se a Olbiil er a Kelulau a ousbech er sei kid el taem el mo review aika el resolutions. E sei kid, Mister President, e kid a mla rokir tia el rest er a agenda er kid el mo lmuut er a item 15. Me a chelecha el taem e de bo er a 16, miscellaneous business, me a besterir a techellir a resenators el ngar er ngii a miscellaneous business er tir. Miscellaneous business, Senator Mariur. Sulang President, e dirrek el kmal nguu tia el techall e mereng a sulel a Isechal er sel bill el bla le introduce er ngii el mo reduce a teksel a cheluch. Ng klou el cherrodech er a beluu er chelecha el kirel a cheluch. Ng di kumdasu el uasei ng diak di stop er sei kid e President. A kumerang el uasei a FSM a dirrek el mlo er ngii a klou el cherrodech er ngii er a cheral a cheluch. Me te mle create er a Petroleum Authority, kumdasu, I believe. E mlo sebechir el mechar a ikel facilities er a Mobil. Me chelechang tir a omuus a cheluch e me distribute el mo er a beluu, me tir a control er a cheral a cheluch er a FSM. Me chelecha el taem e a FSM a ngar er eou a cheral a cheluch er a beluu er a Belau. E a ngak a mle blechoel kora compare a cheral a cheluch er a Belau me a Guam. Le aika el chelechud a mo er a Guam e mei er a Belau. Me kede mle blechoel ngar er eou er a Guam er a ngar er a 10 cents er a couple of years ago. Ng di tia kid a bo el start el mengesenges a cheral a cheluch e chelecha el taem e tia el mlo merek el week ak mla er a Guam. E ak mo melai a cheluch a mlai el kulusbech er ngii el mle 5.73. E a bo el kebesengei e kbekelak er aika el gas station e ng mla ngmasech el mo 5.93, 98. E a uchei er a kuk kluut el mei er a Belau, e kluut el mengelak le te kuk mla lmuut el onganget el mei er a 5.73. Me sei kid a difference er ngii me a ikel kuk rechedel aika el ngesecheklel me a ongengetel aika el cheral a cheluch. Di kid a Belau a telkib el ua el kora kmal mereched el ngmasech e meoud el ngmanget. Me aike kid a kumerang el uasei ng kired el kid el ngar er a Olbiil a kired el mo omes er ngii e subii el uasei ngera sel mo long term el kid a mo kudmeklii el mo sebechel el mera el mo ngosuir a beluu er a Belau er a tekoi er a cheluch. Kid a medengei el uasei kede ngar er ngii ikel omesuub el uasei ng ngar er ngii a oil er a beluu er a Belau. Ng di kede kuk omes er a beluulechad er chelecha el kuk melasem el ua longesadel a usbed er aika el usbechel a cheluch. Engdi ikang a resources er kid el ngar er ngii el kumerang el uasei a remirur a uchetemel a lechud a uchul me te milenglou er tia el kerensel a beluu er a Belau. A mo sebeched el explore aike kid el rokui el resources el ngar er a chelsel ikel sebeched el ousbech el olengeseu er a beluu er a Belau. Me ak di, aike di kdung e olengit er kid el uasei bo lak di stop er tia kid el ongengetel a teksel a cheluch. E de luut el olengesechekl el mo omes aike el bebil er a teletelel e ng mo sebechel el ngosuir a Belau er a kemanget el long term. Mo sebechel el mera el ngosuir a beluu er a Belau, me ak medengei el uasei mle ta el mention er ngii a Senator Sengebau er a ulaol el uasei me bo domes er ngii, e a kumdasu e ng kired el mo omes er ngii. E ungil a derellii me ng mo sebechel el diak di le bek el taem el di ldubech a ngerang e kuk bo dosiik a rolel e bo dolengeseu. Ldubech a ngerang e dosiik a rolel e bo dolengeseu. E a resources er kid a dikeang. Dikeang a ududed el sebeched el melemolem el olengeseu aikang. Me a kumerang el uasei domes er sei kid e bo el dirrek el sebechel e President el bo el ta er a agenda el ngar er a ulolel a Olbiil er a Kelulau, especially Senate er chelecha el longeteruich me a ta el Olbiil. E domes er ngii el uasei ngera kede mo rullii. A lsekum ng kmal diak el sebechel el mo, aike kid el mo mengedmokl e dirrek el oureor el obengkel a President el uasei tia el omengiis er a oil er ngii a ng sebeched el mera el mo, at least e bo dodengei el uasei ng ngar er ngii a oil me a gas me a lechub e ng diak. Me kuk bo lak el ngar er a omesodel e kuk domes el mo er a future el uasei ngera kuk sebeched er a kuk tia el di import a cheluch el mei. Aike kid e President e mesulang. Sulang e Senator Mariur, ngar er ngii a ngodech, Senator Isechal. Mister President, ng soak a sel committee e ak di olengit, with all due respect, due respect, el kirel sel House Resolution 11-26-6. Tia el mo authorize er a Ministry of Finance el mo consent er a government support agreement el kirel a tekoi er a power purchase agreement between national government, a PPUC, me a Solar Pacific. Specifically, sel obo er sel line 20 er a page 1, e ng melekoi el uasei, whereas as part of the government support, tia kid el olengit er ngii, the Republic of Palau is agreeing, ng kongei, to reasonably support and assist PPUC to fulfill Palau Public Utility Corporation's obligation to procure the initial funding for an escrow account. Ak kmal interested to know el uasei, how are we going to come up? Te ngera mo source er sei kid el initial funding for escrow, and I think it's important to identify er ngii e mo er a chelsel tia el resolution. Le ng kede mo osiik a 2 million. 3. 3, okay. 3 million. E sei kid a klou el belkul el bo dodengelii el uasei, me kede kuk melai er ngii er ker. Considering aike el kuk ngeso el bla dotoud el mo er a PPUC er a ua subsidy me a, and then of course with the idea that budget is on the way. Kid a ngar er a halfway through FY 2022. Soon we're going to see the end of the second quarter report. Me ng kora meringel er kid a make a decision unless e mesa tia kid el halfway performance er kid er a chelsel a FY 2022. Ng di kumdasu e tia kid el initial 3 million el mo escrow account a, that's very important to know el uasei kede mo nguu er ker. Sulang. Sulang e Senator Isechal. Senator Tabelual. Sorry, President, e kmal di ongtir a techall e bo kdengcheterir tirke el ngeleked el tir a mle dengei er a chelecha el tutau, tirke el ngeleked er a Belau Modekngei High School. Tirke a teim el ongeteruich me a ongeru el skuul el chelecha el mei el ongeim el buil e te mo tuobed. Mla er ngii a Linda Yuril, tuobed er a beluu er a Chol, ngar er ngii a Thomas Marino el buik er a Beliliou, Timen Rekemesik el buik er a Beliliou, Oreal Kloulchad er a Ngerchelong, me a Emmanuel Predo el buik er a Ngeremlengui. Ulebengkel a sensei er tir a ringel medal a rak el ua ikel mla medung ngke sensei, mlo principal, retire, e melemolem el mesisiich el olsisechakl, mla mo 50 el rak el olsisechakl. Kede di ngar tiang e mereng a sulir tirke el ngeleked e bo dodengei el uasei tirka el ngeleked el Belau a klukuk er tir el dolebedebek er tir, e tirka el teim el ngalek er a Belau Modekngei High School a bo doltobed er tir el chelecha el mei el omelilt er a ongeim el buil, me kede kmal mereng a sulir, e melemolem el omeklatk er tir el uasei a klukuk er a Belau a oltuil er tir. Sulang. Sulang e Senator Tabelual. Senator Sengebau. Sulang e President er a techall e a kot ak kmal mereng a sulem er a techall el mlo sebechem el kongei ngak me a Senator Sungino el omtechei er a Senate el mlo obengkel a President el kuk mo sebeched el ak mengedecheduch er ngii, President, el kmo uasei el mlo ungil, le ng kora appropriate tia el term el aki mlo mesaod er tia el tekoi er a marine sanctuary el ngeuaol, me ng kora mera el appropriate a sel kora kuk domes er tia el ureor el milkedmokl. Engdi, Mister President, a kumdasu e ng in due time e ng ngar er ngii sel kuk mo communication er a executive branch me a obis er a President el mei er kid el mo ouchais er a, ng diak el soak el kora preempt er a kuk maybe ng locha dirk el ngar er ngii a ikel negotiations el dirk merael. Me ak di kmal mereng a sulem er a sei kid el opportunity el mlo sebechek ngak me a Senator Sungino el mong e omtechei er kid. Mister President, a bai kora dirrek el soak el kora share er ngii a kumerang me se maybe ng kora dirrek el sebeched el mo ousbech er ngii el kora omdasu er ngii el tekoi el kirel a ureled el mera el mei el kirel a rak me a ikel medechel el rak. Ngak a blechoel sel trouble e, Mister President, e mera el mla mo over a 2 years el dirkak a ta el trouble. Ak blechoel omechar a buk e omenguiu er ngii. Me ng ngar er ngii a ta er a buk el diak promote er tia el buk, me a diak kora mla ungiliuelek er tia el buk, ng di ng soak el kora share a, e maybe ng uldasu el maybe a Vice President me ng dirrek el mla kora mention er ngii. El title er tia el buk a Upstream. Ng mesaod er ngii el kmo uasei kede kired el telkib el kuk diak de kuk di de react el mo er a tekoi. E kired el mengikal el telkib el mo bedul a tia el omuchel. Me kede mo mesa el kmo uasei ngera, e a kora example a ousbech er ngii a kmo ng uasei a Doctor Kuartei, Senator Kuartei, a tia tekoi er a rechad er a public health. El ngar er ngii a reteru el kausechelel el chad e, Mister President, el dengchokl e kora picnic. E ng merekong e oldiu a ngalek me te obult, e ngka a rosengul el ngalek. Me ng remurt el mo melai er ngka el ngalek el mla mo remos. Me ng dirk melai er ngii ngka el sechelil, e ngii a kuk lmuut a er a ngalek el oldiu. Me ng kuk remurt ngka el chad el mla melai er ngii. Me ng di mle uaisei kid el mo lmuut e ngka el sechelil a mechemiis el mera el bedul a tia el bedul a omuchel. Me ng ko ker e ko sei a kau ko mo er tirka el ngalek a kmal betok ngka el mla kairoros e kau choitak e merael, a sei. A lebo kisang ngike el chad el ngar sel bedul a ralm el mengoit er tirka me a uchul me kede ngar tia el mechesang el rescue er tir. Ak melekoi el uaisei e ng betok el ureled el kid tia el mla mei el chelebangel er tia el tekoi er a PPUC, Power Purchase Agreement. E kede mera el kora di react. Me ak kmal olengit el kmo uasei a kumdasu e ng mera el kired el mo dengchokl. Ua ikel ulekoi a Vice President, as a leadership, el telkib el mo omes el kmo uasei ngera sel dokedmokl er ngii el merael mong. Ng di kmal oumerang e lmuut el restate aike el tekingek a lomuchel tia el rak el kmo se a kumerang a se ng kired el mo ngar er ngii a techelled el meet aika el bek el state government me aike el leadership er chelecha el kuk bla bo el kora lsekum ng mla mo sebechel ngar er ngii a techall el, because e tia el rakt er a COVID a kora mla mo er eou. E de bo domeet el obengterir el kmo ng di se ngar er ngii a bebil er aike el ureor el kuk sebechel a state el kudmokl el ngosuir a national government me. Me mereng a sulem e President me a leadership er kau er a ureor el mla mekedmokl el me lmuut er chelechang, mesulang. Te techall. Mesulang e Senator Sengebau, Senator Rudimch. Me mesaul e Mister President, e kmal ungil el taem sils. President, a miscellaneous ngak a kmeed el uaisei el lolekoi er ngii a ta el Senator Sengebau er a mo react er a tekoi er a ureor. Mister President, e tia di mo tekoi er a usbechel a chutem buai me a klalo el buai el, especially a ikel bo lousbech a klalo el klou el amt el mo dmokl el kirel a beluu er a Belau me a rechad er a Belau el rokui me a rechad el me dingel er kid. Ak melekoi Mister President, ngka el President er kid er chelecha el taem el chetengakl el Surangel Whipps a omdasu el mle ta el chad er a, kede dmak el chad er a Olbiil, e mle introduce er a llach el mesaod er a setback er a tekoi er a rael. E a kumdasu e ng kmal ungil uldasu e President, le ng dirrek el di beluu er Oreor. E a kelteketel a taem el ngar er ngii a delengchokl er sei, me ng betok a tekoi er a mecheseksik, a tekoi er a zoning. Aike, Mister President, a affect a tekoi er a dengki me a ralm me a tekoi er a emergency. E a domes el bedul a Irrai el merael el bedul a Babeldaob, dirrek el olengit er a sei aika el state me aika el national government, bo lungil mesa sei. E ruul a ua setback er a tekoi er a dengki me a ralm me a tekoi er a olidiuul. Le lorael el mong el bo er ngii a development, Mister President, e bo morech er ngii, e ng mo diak, mo metacherbesul. E a kumdasu e ng kuk lak bo de react, kuk mo meruul a bebil er a tekoi, el add additional cost er a teletelel a usbechel a klalo el buai. Sei kid a di soak el dulii, Mister President, e kumdasu e ng kmal klou a ultutelel el bo er ngii a proper road planning me a setback el sebechel kmal kekerei a beluad, kekerei a rael, me a bo lekosokodel, e ng dirrek el sebechel create er a klou el emerge a setback. Me a lechub e ng rullii el mo metacherbesul me a lsekum ng mo er ngii a tekoi er a secher, me a lechub e ng kuk tekoi er a tautediu, e a roled me a rolel a access el mo er a basio, a lsekum ng kora mo kosokodel, e ng dirrek el sebechel create er a lmuut el mo klou el kerreor. Di soak el dulii sei kid, Mister President, er a teletelel a usbechel me a planning a klalo el buai. Sulang, Mister President. Sulang e Senator Rudimch, Senator Ngirchebangel. Sulang er a techall e Mister President, me ng di two miscellaneous er ngak. A kot a mla er ngii a techellek er a elii el omtechei er kau e omtechei er a committee er kau er a Senate er a Foreign Affairs and State Matters el mo witness er tirke el first el in-person ambassadors el mle present a credentials er tir. Tia el tekoi er a COVID a uchul me ng mla attend a kmeed el okedei el kora di ngar er a Zoom e te odersii a babilngir e a president a kuk ngar er a Belau el kong receive, te kora actor. Ng di elii ng mla er ngii a techellek el witness er a terung el live, ua di mo soak el mo kmo clear me bo dodengelterir. Ambassador er a beluu er a Bangladesh, Ambassador Uddin, ngka base er a Huriping, ng di ngka non-resident ambassador, me a lekuk ngar er ngii a issue er kid er a, ngar er ngii a rechad er a Bangladesh el ngar er a Belau, a lekuk ngar er ngii a issue er tir, ngke kid a ambassador el sebechir el kuk ultuil er ngii. Ng kora mle ungil a cheldecheduch, me a kumerang el uasei ngka el Ambassador Uddin a dirrek el medengei aike el issues er kid er a labor. Me a betok er tirka kid el brother er kid el ngar tia el chad a mo diak a passport er tir me a ngerang. Aike kora mle soad er sel after present a credentials er ngii, me ng hopefully chelecha el merael mong e ng tekib el kora mo ungil a kuk kora service el mo er a rechad er a Bangladesh. Me a dirrek el kora mo ungil a kora teletelel a recruitment, me ng mo diak el sal betok aika kid el kora questionable labor status er a rechad el ngar er a beluu er a Belau. Ak dirrek el medengei el uasei after a presentation er a credentials er a Ambassador Uddin, e ng next el meeting er ngii a ulebengterir a rechad er a labor. I hope e te mle brief er ngii er aike el kuk issues el face. E a uriul er a Ambassador Uddin, a Ambassador Rosenblith, ngka el Ambassador Rosenblith a ngike el ambassador er a beluu er a Israel el kuk station er a Huriping, me ng ua el non-resident ambassador el mei er a beluu er a Belau. E lastly, ng di soak el oureor er a sulir a rebek el chad el kirel a sel kuk confirmation er a Ambassador Ilan Asid, ka ng mo double a bosel, Mister President. Ambassador er kid el mo er a UN, e non-resident ambassador er kid el mo er a beluu er a Israel. El base er sel kuk mle action er kid er chelecha el chodechosong. Me mesaul er a techall, Mister President, a kid a mle miscellaneous. Sulang e Senator Ngirabang. Dikea ngodech, Senator Sungino. Sulang e Mister President er a techellek e me a ungil el ita sils el mo er a rebek el chad. A kot a kureng a sulel a Senator Sengebau el kora mlo sebechel el kmeed sel rael e oureng a sulem el kirel a omerollam. Dirrek el soak el mo kora ousbech er se kid el tekingel er a tekoi er a reactive, kede kora di ngar er a reactive mode. E kora di mo smodii a kuk tekoi er a community me a tekoi er a remekekerei el chad el tekoi er a mla mo melechesuar er ngii er a uchelel a rak. E ng kmal mla mo betok el kora di me medemedum er medad. Tia el kulekoi er ngii a kora mo sebechir a last week e kede ourrenges er a radio station me a omes er a news el kmo a Ngiwal a mla tebedii a bul er tir el kirel a mengesimer a belurir el kirel a oterekokl a rengelekir el mla mo er ngii a incident el milkedmokl er a belurir e ng mad a kekerei el chad. Me ng te mla mo meruul er a bul el mengesimer a belurir e control er a rengelekir el kirel a sel tellemall. Ak melekoi el uaisei, Mister President, le sel rak e kede domes a kekerei el chad el aki ngar er a trip e remenges el kmo ng ngar er ngii a kekerei el chad el ngiluu a klengar er ngii. Me ng ak dirrek el kmal kora mo melechesuar er sei kid el dengar er a cheroid e kmal kora melebedebek er a rengelekek e momdasu el kmo se kede sel ta el nguu a klengar er ngii a kekerei el chad e ng failure er kid el society. Ng diak el sebeched el kora blame er a reparent me a lechub e de blame er a anybody, ng kid el rokui a mla fail a uchul me a chad a nguu a klengar er ngii. Le ng chelecha el week e kede ngar er a tekoi er a oceans el olsobel er a debed me a klungioled, ng di the very people, the very chad el de try el protect er tir el mekekerei el chad a di tir el melai a klengar er tir el ngar tia el klebokel el beluu el dengar er a chelsel, el ngar er ngii a rokui el resources er ngii. Me ng ak melekoi el uaisei kid le ng a kumdasu e ng dirrek el ungil a ta uldesued e de dongedecheduch er a leadership er a executive branch e de try el lmuut el mo kmo el osenged el kirel a tia el tekoi er a community me a remekekerei el chad me a reason why te melai a klengar er tir me aike kid el telemall el mekedmokl. Le mekngit a de kora preach a tekoi er a environment me a ungil tekoi me a tekoi er a udoud. E a remekekerei el chad el future er kid a lak de pay attention er tir e lolai a klengar er tir e ng mekngit el siasing er kid el mo beluulechad. Ak di dulii sei kid e kmal oureng a sulem er a techall e a kumdasu el kmo se de kora oldektak a uldesued er sei kid e de osiik er a ungil rael e bo dekedmeklii e de start el chedecheduch el kirel aika kid el tekinged. Sulang, Mister President. Sulang e Senator Sungino. Dikea ngodech. Sekum dikea e ak di mereng a suliu e olengit er kid me ng ngar er ngii aike kid el teblo el resolution, aike el kmal meklou a ultutelel, bo lsebeched el oureor e domdasu er a session el kirel aike kid el teblo el resolution er a next week er a Tuesday. Unless e ng mo er ngii a lmuut el ngodech el lorechudel e kede ka mo kaudengei e kaukedong, ng di lak e domes er a next week er a Tuesday el mo address aike kid el teblo er a resolution, a dirrek el ngar er ngii aike el bill el ngar er a committee, a kulengit er kemiu a chairman me ng ngar er ngii a sebechel e domes a ureor el kirel aike el bill el ngar er a committee, me aike el sebechel tuobed el tobed er chelecha el regular session me kuk bo dodengei el uasei ngera milkedmokl e ngera mlo medechel. Floor Leader. Mister President, ng di ngodech el miscellaneous me de bo er a announcement, me ng ngar er ngii a announcement er a ngii di el senator. Senator Akitaya. Sorry. Sorry. Any meeting e CBS mo er a PPUC me a Minister of Finance el mo meet er a Monday. Me a tekoi a mlo er a Senate, me ng mlo er ngii a mamier, ngii tia el meeting. E a mereng e ngii a mamier. Ak kmal ungil me sel mo er a mla, me ng senator, me ng ungil. Sulang. Sulang e Senator Akitaya, Floor Leader, me take note aike el concern er a Senator Akitaya. floor leader. Like a announcement, Mister President, e bo de proceed el mo mesimer tia el session er kid er a chelsel, me ak move me de ongelii tia el blai, e dongiil er a okedongem e President er a next week. Sei a motion a mdung e second, me tirke el rokui el kongei el duchoi. Omtok. Ng mo uaisei.